I le Suafa Manumalo o le Tama, le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu ai i lau tapuaiga aemaise foi o le maimoaga ia ma le faafogafogaaga a le paia ma le mamalu o oe Samoa potopoto, a, i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga. Ioe. Malo le folau manuia, malo le pale, malo le tauatai, malo le malaga manuia Samoa. Lele ua tatou i ai ma faaulufale foi le paia ma le mamalu o Samoa potopoto i lenei foi uluai Aso Sa, uluai Sapati o lenei masina, le masina lona iva. Ioe, 2022, a, i le alofa taumulimuli o le Atua i lo outou soifua folau aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii. Ioe. Mua pea la mei Matautu Sa i le viiga o le Tama o i le lagi. Ia, i lana taitaitama i lo outou paia ma lo outou mamalu. Faafetai Ieova, ua e uu i le lima o Papalii i lenei aso. Ioe. Lea ua mafai ai foi ona toe fale le paia ma le mamalu o oe Samoa potopoto, ia, aua lava le ta polokalame faifaipea ma le falatoso o le tamapaua ae le polagi, a, ia ma le paia ma le mamalu o oe Samoa potopoto. Ioe. Fai mai le autū o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa e i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga aua lava se motugaafa ma se manatu faatauaa aua lau faafogafogaaga Samoa ma lau tapuaiga. A o le upu tautino ua tiga outou fofoga ae ua tiga mata o Papalii. Ioe. Ua tiga outou fofoga ua tiga taliga o Papalii. Ioe. I pepelo mafu a lenei tagata o Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Se ou te ofo. Ou te ofo. Ioe. O le autū lena Samoa o lagona ma mafaufauga aemaise foi o le lauga faatamapaua ae le polago aua lava le tautua mafaufauga, le tautua upu a Papalii, Fioivaa, Taula ma le Lua, ia aua lava le logologo puialiiina, ia o lo outou paia ma lo outou mamalu i se motugaafa. Ioe. Samoa ma lau tapuaiga, ua mafua le lagona, ua mafua foi le autū o le lauga a Papalii i lau faafogafogaaga i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga Samoa e. A. Ina ua taunuu le faigamalaga a Tuilaepa i le Aso Tofi o le vaiaso sa na se i mavae atu nei i totonu o Aotearoa ma totonu i le aai o folauga i Aukilani i Samoa e, na maua avanoa e feiloai ai lana Afioga i le Taitai o le itu o lo o latou agaia nei i le ta faigamalo ma se vaega itiiti o i latou e latou te lagolagoina le Vaega Faaupufai i totonu o Aukilani i Samoa e. Na auai Papalii, le tamapaua ae le polago se i mataitu ia tulaga e pei ona i ai le auga o aute ma le faimalaga mai a le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Sa faita Samoa e ui lava i le le atoa o se 50 o i matou sa auai, ioe, i lea afiafi aua lava le feiloaiga ma le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i lona autovaa mai i totonu o Aotearoa nei aemaise o le toe tuua ma faimalaga atu i Ausetalia Samoa e ai o le a i ai se oso lelei. Ai o le a matou tago i ula, tepa i ula i tulaga o le avatū ma le aumai. Peitai Samoa i le matau a le Tamapoua ae le Polago ua le o lea le ute o le faamoemoe. Mafua i se a se faamatalaga a Papalii i lau tapuaiga Samoa i lenei taeao liugalua? E le o toe po malae i le tapuai mamana a oe Samoa le atunuu mamala. I lagona o faaupuga o faamatalaga na tuualaga ai Tuilaepa ma lalau ai oe lea le Samoa aitaumalele. Ua le gata i totonu o Aotearoa nei, a o so o se atunuu o le lalolagi o lo o faapea ona papaaao ai ma alaalatai ai le paia ma le mamalu o Samoa. E le itiiti faamatalaga. Na lalau ai lo tatou tatā. Na lalau ai e Tuilaepa le leai o so tatou aoga. Ua maea ona faafofoga le paia o Samoa potopoto i le malaga mai a le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Se i militino, fevaaia'i, fesagisagia'i ma le paia ma le mamalu o Samoa i atunuu mamao. I le auga atoa o lea faigamalaga Samoa e pei ona outou faafofoga ma o tatou faalogologo, feiloai ma fusifusi ma lana Afioga i le Taitaifono, ua aumai le agaga o le faafetai, se i amanaia oe Samoa. A i lea lava foi malaga mai a le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi Samoa, a na molitai mai ai i outou lagona, i la outou faafofogaaga ma o tatou loto Samoa e, le faalalalaloga, le faatoesega e tauala mai i le Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi Samoa, le Susuga i le Laauli a le Malietoa, ona o lafoga a Tuilaepa. Sa faita la le faigamalaga a Tuilaepa ua autu ai ia le lauga a Papalii, le tamapaua ae le polago Samoa i lenei taeao liugalua. A o le a i ai sina vaega o ona lagona, se saasaaga, se i tau ane ai Samoa e Ia te oe le Samoa aitaumalele. Ia te oe le Samoa saili malo ona o lafoga ma upu na tautala ai Tuilaepa e pei ona outou silafia ma ou iloa. Misi atoa. Misi atoa. Tuilaepa se i sau te isi lava i lalo. Ioe. Se i susu mai i lalo Tuilaepa se i olo faatasi o tatou lagona. Ae na matua misi atoa ia Papa Setui se lagona faapea Samoa. Ua na o lea pepelo i lea pepelo. Ua na o se oso o upu mafu Samoa i lau faafogafoga ma lau tapuaiga. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago. Pei lava ona ou tuualaga i nisi o tatou mafutaga Samoa e a tatou lafoai ia i le va sasou ia tulaga o lagona i le avatū ma le aumai. Afai foi e faaali outou lagona ma outou finagalo Samoa ma tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago, e faigata leaga o oe Samoa ma au o le Samoa. Ioe. E le tatau ona omiomia faaniualeale ia tulaga i ai outou finagalo ma so'u faatauvaa Samoa E ao ona, ioe. Ae pei lava ona ou taua Samoa i lau faafogafogaaga i lenei taeao liugalua tulaga o le taunuu mai o Tuilaepa. Sa faita le naunautaiga o le tamapaua ae le polago a se i auai ma faalogologo i lea faatasiga. Ua na o sina upu lava e molimolitai mai i le fofoga o Tuilaepa. E faateaeseina ai Samoa se lagona tiga o se Samoa aitaumalele. Tau faaleaga i luga o le isi faaleaga. O le mau masani, o upu masani. Mi, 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 mi. Tuilaepa, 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 sailele. Na oo lava Samoa tulaga e pei ona talanoa ai le susuga ia Tuilaepa i le faamasinoga e pei ona silafia mo tatou iloa lena vaiaso sa na se i mavae atu nei na aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. Tuilaepa Lealailepule Rimoni toe foi i le Maota Fono. E le o i ai se gaualofa, ae ua loo atili tafu pea e Tuilaepa i ona sasaaga ma ona lagona Samoa le gau matau i lana Afioga i le Fofoga Fetalai, le Palemene mamalu o Samoa, ae a le faigamalo ua tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Sa faita lau tapuaiga Samoa e ua oo i le taimi e sui ai se isi vaega o le talanoa faatoeaina a Tuilaepa. Ae o le Tuilaepa lava lea mai le 23 tausaga na tulai mai ai e avea ma Palemia o le ta atunuu i Samoa, o upu lava ia, o tala lava ia, o lagona lava ia o Tuilaepa e faaali. O le e musu tele Tuilaepa se i soso mai lava i lalo Samoa. Ioe. Se i faatutusa lona tumuai, tulou lau faafogafoga i lenei taeao liugalua, ma le paia ma le mamalu o Samoa. Misi ako. E manao lava Tuilaepa o lea. Ua tiga le faafofogaaga a Samoa Tuilaepa. Ua tiga fofoga o le paia ma le mamalu o Samoa ia te oe Tuilaepa Sailele Malielego. Lea foi ua taunuu i Sini i Ausetalia le faigamalaga a le Taitai a le Itu Agai Samoa. A, o le mea lava e tasi. Ae ua atili ai ona talanoa Tuilaepa i upu pepelo ma upu mafu Samoa e i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga, aua foi e taunuu i o. Ia, o i latou lava o lo o latou faapea mai, a, o le Taitai Sili ua taunuu. Le Taitai Sili o Samoa ua taunuu i lau fanua i Sini i Ausetalia. Se ou te ofo. Ou te ofo i nei tagata Samoa. E le o taumafai Papalii i lau tapuaiga ma lau faafogafoga Samoa e, e vavae ese le lagona o le paia ma le mamalu o Samoa o lo o i ai pea lo latou talitonuga ia Tuilaepa. Leai. Ae leaga o Samoa po toe lavea ai le tapuaiga a oe Samoa i atunuu mamao ma Papalii lenei e talanoa atu. A, na aafia faatasi outou finagalo ma sou lagona i lafoga a Tuilaepa. Ea, o le upu tautino, o tatou faamagalo ia Tuilaepa. Aisea lava le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi e na te le lalogaina ai se tuumumusu ma se i faapea ifo ma faapea ane i lona finagalo, a, e le o avanoa nei ua ou maua ua ou taunuu ai E le gata i totonu o Aotearoa a o Ausetalia tau lava ina faapai ma ou asuasu malu i puega i le tapuaiga a le atunuu. E misi atoa. Ua na o pepelo, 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 pepelo. O lo o talanoa ai pea Tuilaepa. Ioe. Samoa ma lau tapuaiga, ua taua e Tuilaepa le faamoemoe o le HRPP i le aso 15 o le masina lenei o Setema 2022 Samoa. E le gata o le aso lea ua fuafuaina e le Taitai o le Vaega Faaupufai fai mai latou te puipuia le aiatatau o tagata, le Susuga ia Tuilaepa ma i latou e seina ai le latou lulu lele o lo o faatauina i totonu o Aotearoa, Niu Sila, Samoa, ia ma nisi atunuu o le lalolagi. Ae ua taua e Tuilaepa, o le aso lea o le a faamanatuina ai le taeao pogisa ia Samoa. Le a le taeao pogisa? Le a le taeao pogisa lea e tuualaga ai Tuilaepa? Leaga ua nofo fale Satuiamaa. Ua nofoilo lau tapuaiga Samoa i mea na tutupu i lena tausaga i le masina lenei o Setema. Na tiga lava ona aumai le aveai mai lana Afioga i le Fofoga Fetalai Tuilaepa ma le Vaega e sa outou ona outou solia le malae i Tiafau. Ae na fosi ia. Le taeao pogisa lea Samoa. Lea ua manatu Tuilaepa ma le Vaega e taua o le aso ma le taeao pogisa o Samoa. Soli. Ia la vifo lo outou fia saofafai pea o outou i lalo o le ulu ma outou faalala i le ala ona o lo outou le usitaia o le Tulafono ma le faatonuga a le Tulafono. Talu ai le faamaualuga, le faasausili, le faasili aupule. A o lea ua outou faapea mai, a, o le avea le aso 15 ma aso faamanatu o Samoa. E le fia auai Papalii i le tamapaua ae le polago i lea vaega Samoa. Ae ou te ioe e faapena lau tapuaiga. Le aso ua taua e Tuilaepa na le gata ina savavali ai le paia i le aiga Sa Levi, susuga i faafeagaiga tau i le lagi, susuga i faifeau, taitai o Ekalesia. Na galo ia Tuilaepa le mafuaaga. Na tulai ai le aiga Sa Levi ma Savavali. Leaga ua oo i le taimi o le galuega a le Atua e ao ona latou omai, e aumai le filemu. Aua lava le tapuaiga a oe Samoa. Malamalama lava lau mea. Lea la ua faamatala e Tuilaepa i tulaga o lenei faigamalaga Samoa e a, o le aso 15 o le masina lenei, e le gata ina sei ai ia le lulu o le latou sailiga tupe o lo o fai nei, ae o le avea ma aso e faamanatu e le HRPP o se aso pogisa o Samoa. Aveese la le upu Samoa, ae tuu ai pea le upu. O le aso pogisa o Tuilaepa ma se vaega o le HRPP. Pe afai o lo o fia pogisa pea i latou, leaga ua malamalama le soifuaga, ua ao Samoa. A le ao o Samoa lea, ioe, ua tatou ave le faamua i le Atua o Sapota. Ioe. Paia i le aiga Sa Levi. Na oo lava i tulaga e pei ona i ai le Faamasinoga o Maifeafetu ua taua e Tuilaepa, a, talofa i le aufaigaluega totofi a le Atua. E ese lava le mea tau a le puletua, ese le mea tau a le faifeau faaulu. E ese le mea tau a le failauga ma le aoao i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano o Samoa, ma le failauga i le Metotisi, ma le susuga i le faifeau ua faauuina, ma le feagaiga e tau i lagi ua faapaiaina. A lea la gigi faatasi e Tuilaepa le taufaaleaga a mai fea i tulaga na fai ai faamatalaga agai atu i le faigamalo ua tulai mai. Lea o lo o tatou talia nei e iloa i le aso 9 o le masina lenei ia tulaga o le tolaulaga o se faaiuga o le faamasinoga a mai fea. Ae aisea Tuilaepa ua ia talanoa ai faapea i le failauga o le talalelei ma le paia o le Atua i le lagi, e ala i faafeagaiga tau i lagi ua faauuina ma faapaiaina. Lea na tatoso e Tuilaepa ma le HRPP agai atu i le faamasinoga. Se i matautia le mea na faia e Tuilaepa, a lea ua aumai mai fea? Se aumai a mai fea? Sataio, sau i lalo. Ua tau e, Sataio sau i lalo. O le eseesega o le paga e papastui o lea foi vaega i ana pepelo e ufiufi ai le isi pepelo i luga o le isi pepelo Samoa ma lau tapuai. E matautia faiga le toeaina o Tuilaepa. Ioe. Upu tautino a le tamapaua ae le polago o Samoa. A. Ua tiga mata. Ua tiga taliga. E faalogo i au pepelo, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le upu tautino lena. Ma o le mafuaaga foi lena Samoa e, i lau tapuaiga ma lau maiva, e molimau outou fofoga ma ou mata i mea ua tupu i le taimi lenei. O le a le mea ua tupu i le taimi lenei? Malaga mai Tuilaepa taunuu mai i totonu o Aotearoa nei, e le i atoa se 50 na i ai i lea afiafi. Malaga atu i Ausetalia, e le i atoa se 40 o ni tagata e taumulimuli ia Tuilaepa. Ioe. Ua na o i latou lava. Ua o latou tautino, Tuilaepa, o fea lava e te agai ai matou te mulimuli i ai. Ioe, ua na o se vaega itiiti i Samoa o lo o taumulimuli ma ioe pea o latou loto, fiafia pea o latou mata, fiafia pea o latou taliga, a e faalogologo i fagogo, tala faasoa ma le anoanoai o poka malie ma pepelo ma pepelo ma le mau pepelo a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ua tau tuu au pepelo toeaina. Ioe, ua e matua. Ua matua oe Papasitui. Ioe. Ua ova tele le pepelo o oe ae faafofoga le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Aua lava ne i galo. Samoa o le atunuu e mamala lana tapuaiga. Ioe. Tau lava ina oo se faamatalaga Papalii le Tamapaua ae le polago o Samoa i lau tapuaiga ma lau maimoaga i tulaga e pei ona tuuina atu ai se tusi talosaga mai Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta atunuu agai atu i le ta faigamalo ona ua latou tagisia manaomia le siitaga o latou totogi, aemaise foi o tulaga i ni vaega e faapena ona faalelei ai le auaunaga a alii ma tamaitai faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lo o tuufesili le mafaufau o Papalii le tamapaua ae le polago aisea? Aisea le taimi lenei? Ua latou tatalo ai, talosaga ai i tulaga o latou totogi. Samoa ma lau tapuaiga, sa ou manatu o ala o mea, e ao ona ui se faatalosagaina o nei tulaga uma i le Matagaluega o Faamasinoga o le ta atunuu i lana afioga i le Tamaitai Minisita o Faamasinoga o le ta atunuu Samoa. Ia lea ua tuusao, kolosi atu lava i luma Ioe. O fofoga o lana afioga i le tamaitai Minisita o Faamasinoga, ia tuusao ai o i le Kapeneta le lagona ma le manaoga. A o ala ia o mea i lou talitonuga. Aisea? Aisea na le auai nei faamasino Samoa i tulaga o le ava o le faafeiloaiga o lana afioga i le Tamaitai Minisita ina ua tulai mai ma tofia e avea ma Minisita o Faamasinoga o le taeao. Ae aisea le taimi lenei? Ua latou tagisa ai. O lea foi e ioe le ta polokalame Samoa e o lo o i ai le toa i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le taimi lenei. Leaga i le taumulimuli ma le faamaumauga, afai o le aso 15 o Mati 2021 Samoa e o lo o faapea mai o i ina lea na fuafuaina i le Tulafono na fausia e Tuilaepa ma le HRPP i le Paeaiga 16 o Samoa i le faamutaina o le aoga o le Tulafono 1981 o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, uma ai ma tofiga o faamasino o lea foi ituvai o le Faamasinoga Samoa, ma le latou auaunaga ma le tautuaga, ae aisea le taimi lenei? A o lea o lo o talia i le tapuaiga a oe Samoa tulaga e pei ona i ai le toa lea o lo o tau fofo nei i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ioe. Ua na o se lagona faaali o Papalii i le tamapaua ae le polago. O lo o i ai pea faufauga i le faasausili ma le faamaualuga. Ae ou te ioe Samoa i lau tapuaiga, e le o i ai lava Tuivalea i le faatofalaiga. I le faigamalo ua ta filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise o Lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Aiga Kapeneta. Ioe. Leaga o lea sa fonoa ia le Kapeneta a le ta atunuu Samoa i le Aso Lulu o lena vaiaso na se i mavae atu nei, ina ua o latou taulimaina le tusi lea ma le aveai mai faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Tatou talitali i ai. Ioe. E lelei ona tatou talia ia tulaga, leaga ioe Papalii, e i ai lava le taua o mea ua tutupu mai. Ioe. O le Aso Sa o Tama, ou te ioe i tama uma o Samoa i totonu o Aotearoa, Ausetalia, aemaise foi o nisi atunuu o le lalolagi o lo o laina tutusa i le aso lenei. Ou te ioe ma ou talitonu tama e ua faafiafiaina outou finagalo i le tautua i le agalelei ma le alofa o le tinā o aiga aemaise foi o outou alo ma fanau. Ioe, ona o le faatauaina o le Aso Sa o Tama lenei. Ioe. E le gata la i le tele o meaalofa ua outou taulimaina, ia e faapena foi Papalii ia, le tamapaua ae le polago, i le agalelei foi o si ou toalua ma si au fanau. Faafetai, faafetai i mea uma ua amanaia ai le ulu o le aiga. Ae pei lava ona ou tuualaga i le aso tofi o le ta mafutaga Samoa, e ese le taua. Atamu, ia e alofa ia Eva. O le meaalofa sili lena. I o tatou alolofa i tinā o tamaiti. Faafetai, faafetai i tinā uma, ona o lo outou agalelei ma meaalofa ua outou saunia, aua le Aso Sa o Tama. Faamanuia le Atua o Sapaota, ma ia aveaveai ai pea lo outou agalelei ia i nai toʻiʻiga, tama o lau fanau, ioe, agalelei i ai, tausi, ia aua ne i avea na o le aso lenei, a ia faifai pea i aso uma o le lua mafutaga ma Atamu o le aiga. Ioe. Alofa atu Papalii i tama uma o Samoa i totonu o Aotearoa, ia aemaise foi o Ausetalia ma nisi atunuu o le lalolagi, ia aua lava foi le tapuaiga. Ia, i nai o tatou tuaa ma tama o lo o faapena ona tui mai le mulipapaga i le tapuaiga i Samoa. Ioe. Ave ia lenei vaega o le ta polokalame Samoa e lau atunuu pele ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga a e molimoli ai mai le fatu o Papalii lona faafetai tele. Ioe, i si ou toalua aemaise o si au fanau. Leaga e i ai le taua o le aso lenei i le tamapaua ae le polago o Samoa. E le gata o le aso lenei ua avea ma aso e faamanatu mo tama uma o Samoa i totonu o Aotearoa ma Ausetalia, a, sole, a o le tama o au ua atoa i ai le 26 o ou tausaga. E vivii ifo ai lou loto ma ou faapea ae i le Atua o Sapota, a se faafetai, faafetai tele i lau tausiga ma lou agalelei. Taumulimuli ia Papalii i le tamapaua ae le polago, sole ua ou toe ika. 62 tausaga o le tama o au. Faafetai i le Atua. Ia, faafetai i le Atua i nei aso ma nei tausaga e tele. Ae o le faafetai sili i si ou toalua ma si au fanau, i lo latou tausi alofa ia Atamu o lenei aiga. Ia, mea uma ua saunia, ia, o le agaga faafetai. Ua ota sapi ai ma ota fiafia ai, ia ua maua ai foi se isi faasiligamalosi o le tino ma le mafaufau, ia, aua lava le ola tautua. E le gata i le ta polokalame faifaipea, ia, a o tulaga ua lava le tausiga o aiga, nuu ma afioaga, a o le sili i lou fatu, o le Atua ma le galuega paia o lo o faapea ona matou galulue ai. Ioe. Tele au meaalofa i le aso lenei Samoa, a o le meaalofa sili i lou loto, ua papai patele i lou tumuai. Ua ou savali ma ou ifoifo i luma o patele ma faamanuia mai, ioe, lana afioga. Oka oka e se lagona na ou maua Samoa i lenei aso. Faafetai tele. Le auauna paia a le Atua ma le faamanuiaga ua maua e Papalii. Ioe. Samoa, o le ta polokalame lena. Faafetai, faafetai tele i lau tapuaiga. Faafetai i lou taliaina o le tuualaga a Papalii i le tamapaua ae le polago i totonu o outou maota ma outou laoa. O le tatalo faifaipea a Papalii, ia i ai lana faamanuiaga ia te oe Samoa. Ioe. Amata mai lava i mauga tetele seia oo lava i se pito itiiti o le autinifu. A, ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Ia saga utupupuina e le Atua fofoga o le aiga Sa Levi aua lava le upu folafola o le ola o lo o faapea ona latou fofogaina ai i lea Sapati ma lea Sapati aemaise o aso uma Samoa i le galuega fai i le ao ma le po, o le po ma le ao, tatalo mo le manuia o Samoa potopoto, faamanuia le Atua i a outou susuga i faafeagaiga tau i lagi, i a outou afioga i Patele, Tamaitai Sa, paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, faamanuia le Atua. Ioe. Ae mai lenei taimi Samoa e, o alofa na, o alofa nei. Mai la outou auauna lenei o Papalii, Tio i Vaa, Taula mo le lua o le tamapaua ae le polaga. Ta feiloai i lena vaiaso fou o mumu mai i le agalelei ma le alofa o le Atua. Soifua ma ia mana lau faafogafogaaga, oe Samoa le atunuu pele.